Hai teman-teman, aku Kila. Yuk, kita kenalan sama angin super cepat yang namanya tornado. Tornado itu angin yang berputar-putar, seperti gasing raksasa. Tornado biasanya muncul saat ada awan gelap besar di langit. Anginnya tornado bisa super-duper kuat, sampai bisa terbangkan daun-daun. Tornado punya bentuk seperti corong es krim yang terbalik. Lucu kan? Tornado biasanya hanya sebentar, tidak lama. Kalau ada tornado, hewan-hewan lucu biasanya bersembunyi di tempat aman. Orang-orang juga akan masuk rumah supaya tetap aman dari angin kencang. Nah, itu tadi cerita tentang tornado. Seru kan? Jangan lupa like dan subscribe. Bye teman-teman.